Vegle, puna trpeza paju, a? Da, nije loše. Ali tvoj stari Derica, koji visi na zidu, nikada nije bio takav. Ta dobra starina morala da se pomuči za hranu. Njegov život je zavisio od lova na bizone, a? Aha, meso na stolu. A baš je bilo zabavno. Da, ali takav život nije za nas, ne, Pajo? Ne, hvala, nije za mene. Sutra se otvara sezona lova. Sezona lova? Juhu! Ajde, Šinko, krećemo. Ne gubimo vreme. Uzmi pušku, Šinko, idemo u lov. Ajde, Šinko! Duh naših predaka budi u nama želju da pođemo u lov. Znaci duž puta govore da se približavamo srećnim lovištima. Lokalno stanovništvo obavlja posljednje pripreme za doček lovaca. Krava. Kad putevi kroz šumu postanu potpuno zakrčeni, lovci moraju da produže pešice. Ovi sportisti su savršeno opremljeni. Neki posljednjim krikom lovačkog pribora, neki iskusnim vodičima. Duboko u neprohodnoj šumi, u neistraženoj divljini, urođeni lovački nagon pomaže im da se snađu i prokrče put. Čovjek je u šumi. Bežimo odavde. Ne pucaj, Šinko, dok im ne vidiš meonjače! Tiho i vešto lovac se prikrada divljači. Džombast teren, najmanje buka ili pucketanje grančica moglo bi da... Juhu! Ovo je jelen, Šinko! Jel! Beži u brda, otvori su vatru! Za dlaku, Šinko. Ostali smo bez senfa na koti 45. Šeti se, Alamo! Baš si sladak. Molim te, pa šta sada? Šinko, brzo se ukopavaj! Lov je završen. Ljudi se tužno vraćaju kući. Ponosni, neustrašivi. Ali ne bez gubitaka. Ne bez rana. Ej, čekaj dedu! I ne bez ulova. Meso na stolu!